kedamtang 25 arni ilitum dak Bokajan LA angkang arlo APHLC amei nelitum pedo-iklo, 25 arni. Lasi inglong aso arat atum, ilitum Karbi Anglong nangkedodun akhei tin do-o, Rengma do, Naga do, Boro Kachari do, Dimasa Kachari do, lapen Kuki do, lapen inglong aso akhei tin Karbi Anglong arlo atum, Karbi Anglong arlo nangkedodun atum ilitum along do-o. Seta nelitum dak APHLC ahin pen kachesong lapen APHLC labangso akematha ke ilitum autonomous state le hang seta ilitum kadokave pen la inglong aso an cherap-et lote, inglong aso akhei an chelang rap-et lo tangte autonomous state kehang ta joike pusi nelitum labangso akemang do. Lasi 25 arni nelitum hadak pedolo, HDP along, la ke Pathu along klam alongsi pedolo. Lapen Naga tribe atum ta nangjoin dunlo APHLC along. Lotha dolo, Angami dolo, Rengma dolo, lapen hala Sema atum dolo, lapen bibhinno akhei atum Naga atum ta tribe do-o seta nangjoin dunlo APHLC along la Nagaland border kedo atum. Hala Nagaland border la Langroiso, hala ahoi lo, hala bali, kene lo, Nagaland border lo, hala kikoi hala Singgiling arong lo, Taro arong lo, labangso pen hala Boloram Teron arong lo, laso along ke Naga pen lapen Karbi atum pen dorap sai lo. Lapen latum pusi chotiki chobong hoi bomsi dobomlo. Sitame alangtum kedo ajirding kluilo Naga atum ta. Dak kedo ajirding kluilo, apiso aso dolo, aphi aphu atum, hako pen ta latum dak kedo atum. Lasi latum mathalo, itum inglong aso APHLC ke kejapon mesen apot, itum hadak le chingrumdun rong na. Lasi itum ta refugee ke kalidet apot, aphrang pen ta daksi itum dodunbomlo ajirding kluilo. Lapu laso along le join nang pusi halatum nangjoin dunlo. Lapen alangtum BJP along ta dunlo, Congress a-party along ta dunlo, latum alangtum kechak damdam do. Patta nangpipo, patta ke-oi pen nangraonpo, election ahut te latum aphan lasonsi campaign dambom. Lasi halatum ta bisas lo, je netum ta kedo ajirding kluilo apot, patta lahai ke dorkar do, lapen sakuri, job lahai ta netum dorkar do apot pusi BJP along ta latum dunbomlo, seta aphi ke latum dundet aphi, election judet aphi lote latum hadak humri damde la BJP atum ta. Jo lapuson. Ako ladet lo, Congress atum ta lason dambom vangbom ta aningkanvang dam seta, abatai tin election seta lasonsi latum ke chobai dambomlo. Lasi halatum abidi jutlo, lasi netum ke refugee ke kalidet apot, hala Bangladesh pen kevang Bengali atum aphan le longle patta kipi. Bihar pen kevang refugee atum le longle patta kipi. Netum puruk pen dak kedo atum a-Naga atum, ajirding klui pen dak netum ta piso iso dolo, dak pensi netum chepethelo, seta netum aphan longle patta ta nepi ponpe. Lasi netum ta longle patta ke dorkar apot, lasi nangtum aphan APHLC alongsi nangjukdunpo pusi latum 25 arni vang. Sitame la non la